Yenza njani laa nto kuthiwa i-bitterness? Unalaa ngqondo yoba khangandenze le nto undishiye iminyaka emingaka, ngoku ebuya ekule meko akuyo. Uyayibona? Yeah. Because ngosi ngeli xesha usokola utsala kanzima, unalaa nto apha engqondweni yakho uba heyi, uba utata bekhona ngengekho nje, kanti ushiye njani kwimeko enje. Ngoku uya sekule meko akuyo yena, uyi-overcome njani laa nto ungabi bitter ube mntu ophethe? I was bitter, bro. I was bitter. Into yoba utata wam angabikho when I needed him. But on the other side, I was longing for him. Ndandifuna nam kuthiwe utatam ndimbone ehleli kulaa couch, you know, ndikwazi ufowunelana naye, you know. Abantu ke abaninzi bebethetha ke kabuhlungu utata wam kuba ndicinga into yoba bafuna ingathi bavelana kunye nam. But mna ngaphakathi ndingumtatam, you know. Loo nto leyo ke yiyo eyabanga into yoba mandithambe, as bitter as I was, mandithambe, ndiyamdinga, you know. And ke ngoku itayima labakhona bahlala kunye nathi kwakhona, and we look after him, me and my twin brother, my sisters and my brothers. We look after him, sayombeka nombeka waswelekela ekhayeni. Nsidinge forgiveness. Ndiyabona uba nina nimxolele. Nenze njani? Ukucelela uxolo okanye nivele nathi uba ubaxolele bengayazi into abayenzayo? Yeah, walicela uxolo. I remember a day when he called us. He called us. Yikhule mna kuthiwa ndikubhele. Yabo? Sukela kuloo Isukela kusista katata wam. Yabo? Kwakuthiwa nguNomabhele. Ndandikhula kuthiwa ndikubhele. Abanye babesithi ndingugqirha kuba umamam engugqirhakazi. Yabo? Ngalaa mini utata wam ezocela uxolo ngalo, kwakungona sesingamadoda, kwakungona utata wam esithi hayi ningoGambu. ndikleyima. Yayikleyima laa ndoda okebo. Wacela uxolo, and ekuceleni kwakhe uxolo sasikhona sonke, wabulela naphaa kumama wam, you know. La attitude, gratitude. Uba emthathe back Yabo? after le minyaka. You know, wabulela nanto yoba yena umama uNdlela, which is my mom, bakhulisile abantwana engekho yena. Yabo? Ecela umama utata wam into yoba please look after your mom, continue to look after her.